DJ Kashflow. Aye. Muna. Yavapiga ngayicimikele intro man. Yes I Tenhage indonga yemighty ngumsimelelo wami izibhalo zami iQuran neBhayibheli thina sihamba Samaria masirayeli nekanana asemsam. It was a book for your time bomb ungupoli kule time zone ubethwe ngebhodi nami ndiyachisa namampimpi lilanga yenqeleni yam rugged a dreaded edge. Yes ndiyasika ngumntana wemighty nalishumi aliphiki muna logic knows that is found the one neo no Morpheus costume zethu nguwatakwan wagwan man yayena isani azani yangothamiya siyabulela king ndinixelela ngosiya lusapho kum forever langa raps the clan zikhala zamarasta rainbow is insane man intercultural ubethwe ngebhodi ndiyachisa namampimpi no didi nomsiyadibana nechimni nguda uphumeza ukuhle nosimni siyabonga ngenjwayelo yakukhula intsimi sisipiliyoni boni lamntu uzothetha enkundla zimillion joni ezizofuna isikhundla. My crown ain't heavy yet intamihlise nyuka andidinwa khadi neoka noqala unkundla a bulletproof soul inkabi yasenakutya izikonze all stars zila zinidi ukufa yabosa Mzile kodwa net xa ndithufa me speed in my returns I free my hands ziyamura kungiqhela kakubi kudelela umntana emighty uyavaphi Yavapa. Yeah. Oh. Representing Tenhage. Youth next city, what we represent.